Antes tabata tin diferente ofishinan ku ta keda hasí ku awendia no ta mira e nesesidat pa hasié. Mirando ku mundu a modernisá i hopi kambionan a tuma lugá, pero nos no mester lubidá riba e trabounan duru di nos antepasadonan. Awor aki nos tin bijvoorbeeld sowieso nos tin e ofishi di vlechtdó, de weaving. Esei ta e promé ofishi ku ta tin kinan. Awor ki nos a ekspandé un tiki mas pa nos por ta un tiki mas variá tambe den e museo. Dus nos tin e parti di kosedó, nos tin e parti di karpinteria, fotografia tambe ta un parti esenshal. I tambe meimei kinan nos por wak ku nos tin e parti di status eigenlijk, pa duna un otro bista na kon Aruba ta ta. Dus bo tin ègt diferente gruponan di komunidat. Loke ku ta hasi Fort Zoutman diferente ta funshonamentu di Fort Zoutman den pasado. Pakiko e ta wòrdu usá ántes i awendia tin festivalnan pa turistanan disfrutá i konosé mas di e lugá i haña sa mas di nos kultura. Den pasado Fort Zoutman eigenlijk a wòrdu trahá dor di e hulandesnan pa eigenlijk salvaguardiá e isla. E protehé e isla for di piratanan. E tempu aya ta ta ya hulandesnan kontra inglesnan, kontra e spañónan. Dus e fòrt a wòrdu trahá pa protehé e isla di Aruba. Tur e kabainan ku bo ta wak rònt ta ilustrá eigentlik importansia di e kabainan e temporada ei na Aruba i eigentlik e uso di Fort Zoutman ta ta protehé e isla pa nan no bin hòrta e kabainan. Nan ta tin hopi balor of course. Ademas di Bon Bini Festival tambe nos ta purba di crea ya otro tipo di eventonan. Sowiso Dia di Betico 18 maart esey ta echt the place to be. Echt tur nos museumnan semper ta organisa eventonan riba dianan festivo akinan. Turistanan cu ta bishita Fort Zoutman ta keda contento y cu nan por experiencia bunita paisahe for di e punta di mas halto di Fort Zoutman, pero tambe Purba dushi kuminda lokal. E bishitantenan ku pasa Fort Solomon pa nan haña tur e informashon nesesario. No ta solamente informashon ku ta over di e fort, pero tambe e historia di Aruba i mi mester bisa tur ora nan ta ègt manera wow ku nan ta sa ku tin asina hopi bon informashon over di nos isla. I of course mi no por lubida di bisa nan ta subi bai ariba den e toren, dus ègt un best view of the island. Tur djamars nos tin Bon Bini Festival. Bon Bini Festival ta existi pa mas cu 30 aña caba. E tin un par di aña caba aki nan na Fort Zoutman. E show mes ta cuminsa for di shete or di anochi. Hende por pasa bin, nan por wak e artesanonan cu tin presente cu nan obranan. Tambe nos tin un cushina bon surti cu echt cumindanan local. Dus vooral pa e turistanan ta hopi leuk. Nan ta echt ya bin Fort Zoutman pa Experiencia kiko ta un anochi cultural. Esaki ta E Arubiano, bo website.